1505e jour. Un petit quart d'heure plus 1505e jour. Le beau petit con, avec son Christy masque. Le beau cabochon. Ici Carl, le beau masqué cabochon dans l'autobus le plus con, le 1, 2, 3, avenue Dollard. Hey! Esti. Alors, puis il débarque à la dernière endroit le plus grand. Lui, il fait mes 1005 jours. Oh, lui, avec son beau petit masque au visage qui coupe pesti à gauche quand il n'a pas la priorité. Le beau cabochon, il a failli me tuer. Un beau masqué en auto qui sait pas conduire. Hein? Parce qu'il avait son beau petit masque. Comme quoi, son beau masque, il l'avait pas au visage. Savez-vous ce qu'il avait? Pareil comme si sur son rétroviseur à l'intérieur de son pare-brise. Hein? Il était accroché. Un beau petit masque chirurgical. Un peu à la place d'avoir des dés en minou. Mais non. Ou un petit sapin. Non. Lui, il a décidé de beau cave d'être sur le point de me frapper. Quand c'est la priorité au piéton, puis quand c'est pas toi qui as la priorité de virage à gauche. Le virage à droite, tu pourrais avoir, mais pas à gauche. Ah, ben après ça, Valérie Plante, ben, elle, avec François Legault, Isabelle Brigitte Trudeau et Sophie Riouard, puis elle décide de fermer Camillien Houle. Tu sais, pour aucune connerie, pour la même connerie de genre. Il aurait fallu fermer celle-là, hein? Cet endroit-ci, fermer avenue Dollard au complet, du sud au nord. Sur ce, c'était le moment bizarre de l'univers de Carl en 1505e jour de toutes les conneries que François Legault a pu faire et a pu dire depuis vendredi 13 mars 2000. Sur ce, c'était Carl. À la prochaine chicane, François Legault, et tu me dois 100 milliards de dollars pour toutes tes conneries.